Bonjour, ici Xavier Machaut du groupe Pelouse. Merci de nous rejoindre pour ce moment de poésie et de musique. Merci aussi à l'équipe de l'Alliance française de Rio, particulièrement à Quentin Richard qui nous a passé cette commande. Nous avons pris beaucoup de plaisir à créer Chaises longues, poésie et musique. Vous allez entendre 10 pièces composées par Quentin Biardot et Martin de Bishop de Pelouse sur des textes de poétesses et de poètes français et francophones. Notre choix s'est porté sur des poèmes et des œuvres littéraires qui nous touchent, qui nous ressemblent et que nous avions envie de partager. Ce qui relie ces œuvres entre elles, c'est la singularité et la finesse de l'écriture. Et c'est la frontière partout poreuse entre une lumière très intense et un froid assez profond. Parmi ces 10 pièces, vous trouverez également une chanson écrite et composée par Pelouse qui nous semble entrer en résonance et qui vous permettra de côtoyer notre univers en attendant, on l'espère, une tournée à venir au Brésil. Pour cette aventure, nous nous sommes retrouvés début mars dans le studio de notre ingénieur du son Johan Caballet à la campagne, dans la Drôme, dans le sud de la France. Et pendant 3 jours, frôlant parfois un état proche de la transe, nous avons composé et enregistré ces 10 pièces. Nous avons imaginé cette création pour qu'elle soit écoutée au casque, sur une chaise longue, les yeux fermés. Alors si vous avez tout ça à portée de main, installez-vous bien confortablement et laissez-vous faire. Très bonne écoute à vous. Et au plaisir de vous rencontrer. Salut. Cette nuit, ma fille, la lune caressait les épaves rouillées et les bêtes bleues coulaient dans le sommeil. Des nuages déchargés de foudre se posaient au revers de la dune, là où vient rôder le passager de la nuit. Et moi, assis au dos de la grève déserte, j'ai pu noter la fluidité de sa démarche. C'était le prince rouge, ma fille. C'était lui. Et la grève vibrait, se gonflait. D'âpres senteurs se mouvaient sur l'eau verdâtre de la nuit. En des gestes jamais finis, la lune se dévoilait. Je me nourris d'un songe incertain, ma fille. Tant de galères roulent sous mes pas. Mais là-bas, à l'aisselle duveteuse de la dune s'épinglera la rosée. Aussitôt l'allégresse du jour s'arrondira. Aussitôt le ciel repoussera les nuages. Aussitôt des vagues folichonnes jongleront sur la mer et des cris joyeux débouleront du lointain où s'accroche à vie le lait bleu de l'écho. À l'ombre de vos paupières, écoutez ma fille, les 7 voix de l'écho. À l'heure où l'on nous parle partout d'assurance à prendre, de prévision et de protection, je dis qu'aimer c'est risqué. Je dis que vivre c'est risqué. Je revendique le risque. J'ai appris un jour que pour faire un pas, l'être humain met en déséquilibre nombre de muscles et rétablit l'équilibre en posant le pied par terre. À chaque fois, c'est au prix de la chute possible, bien sûr, mais c'est ainsi qu'un humain marche. Alors je marche. Je ne suis pas guerrière. Je ne risque pas ma peau. Je risque ce qu'il y a sous ma peau, au plus
plus profond de moi. Et aucun général d'armée ne m'en donne l'ordre. C'est moi qui choisis. Que nous sommes semblables. Ils disent aussi que nous sommes uniques. Chacun, chacune, mortel, précieux, unique. Nous ferons notre histoire, un à un. Et même si c'est une poignée de sable jetée au-dessus de nos têtes, c'est nous qui collectons chaque grain. C'est notre main qui empoigne ce que de la vie il reste pour la jeter bien haut. Et qu'étoiles et poussières se mêlent sur notre tête. Nous sommes vivants et nous continuerons. Agir, dit-elle. Sortir le revolver. Compter, raisonner, dire les 4 vérités, trouver la voie royale, ne pas lâcher, ne pas se traîner vers la sortie. D'abord, après la sortie, il y avait l'épouvante du vide et de l'espace. Il y avait l'enfer éternel qui rôdait sur les ponts, sur les places désertes, sur les carrefours encombrés et pleins de dangers. Crever, crever ou bien crever la toile, la carapace, les murs du piège. Toi l'unique, aide-moi. Je crois que je me suis assez aidée. Je me suis aussi pas mal détruite, mais comment faire ? Il y a des circonstances comme ça, des fatalités. On n'est pas responsable, et on est responsable de tout. L'action ? Oui, c'est sûr, mais j'ai sans doute le tort d'attendre qu'elle me soit proposée. Le courage ? Le courage de quoi ? Pourquoi ? Tout le monde a du courage, personne n'a de courage, c'est vague, c'est mystérieux, finalement. Il faudrait s'ouvrir, s'ouvrir de plus en plus, s'ouvrir et capter et donner. Donner sans se rendre compte, donner sans faire exprès, être naturel, se bercer, attraper doucement son axe, ne rien dire, considérer sa part de folie et la reconnaître, reconnaître aussi sa part de traîtrise, pour tourner la page et passer à autre chose. Elle irait jusqu'au bout du monde, même si elle ne pouvait pas franchir le bout de la rue. Ce n'étaient pas des préceptes, ni des conseils, ni des commandements. Des suggestions peut-être, comme une jupe suggestive en satin ivoire ondoyante, creusée d'ombre et de lumière, lumière de perles, ombre de stars, nuit de Chine. Il y a de la joie et beaucoup de classe. Bonjour les hirondelles.
chant d'un oiseau pâle, soudain suspend l'instant. La ville est en lisière, la nuit réclame son dû, et le vent sec arrière sur des bribes de néant dit que tout reste à dire et que rien n'est perdu. Sous mon pas chancelant, sans plus de certitude, je m'arrime au passé, m'accroche aux souvenirs et des bancs de mes yeux. L'heure n'est plus à l'élude, je sais que c'est ici que je vais revenir. Il y avait si longtemps que je ne m'étais vu, j'avais dû m'oublier quelque part près d'un bord. Voilà que me voilà, je me suis parvenu. Oh, comme il était temps, comme ça tombait dehors. C'est ce jour où la nuit m'a dit son dernier mot, où un éclat de lune m'a rendu mes sanglots. J'ai tant couru partout, je me suis tant cherché. Il arrivait parfois que je croise mon reflet, mais je n'étais qu'une ombre à moitié dessinée. Je n'étais rien qu'un spectre aux contours incomplets. Je n'avais pas compris que pour se retrouver, il faut savoir se perdre, se distancer peut-être. Et pendant tout ce temps, je ne me suis pas lâché. J'étais là, juste là, prostré à ma fenêtre. Je me voyais au loin, danser comme je pouvais, et tremblais à l'idée qu'on s'approche de trop. Mais je savais comment, d'un seul pas de côté, éteindre la lumière et baisser le rideau. C'est ce jour où la nuit m'a dit son dernier mot, ce jour où j'aurais pu raccrocher mon manteau. Sous ce ciel de charbon où tout se fait si clair, je n'ai plus de douleur, je n'ai plus de regrets. Et dans un très grand cri, je révoque ma colère et je laisse le silence prendre tous mes quartiers. C'est une mort toute petite, sous les étoiles absentes, c'est l'heure de ma relève. Et je n'aurais pas cru que ce serait ici, tout en bas d'une pente, que ce serait à l'heure où je ne m'attendais plus. Le chant de l'oiseau pâle me rappelle combien il n'est jamais trop tard pour se sortir du bois. Et dans ce noir épais où enfin je reviens, je me souviens de tout, je me souviens de moi. Depuis tout ce temps, mon poussin, je me bats avec mes idées, mon amour, je me bats avec mes idées contre d'autres idées, je me bats avec mes idées contre les autres, mon amour avec les autres, je me bats avec mes propres idées contre mes idées, je me bats contre l'idée même d'une idée de moi, mon amour poussin, je me bats avec mes idées, avec toi, avec les autres, je me combats au moyen de mes idées, aidé de toi, et contre des poussins, je me bats avec l'énergie comme un malpropre, avec le désespoir, je me débat avec mon amour propre, poussin. C'est décidé, je vais me battre contre la propreté, avec l'énergie, contre le mal et contre le désespoir.
Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. J'ai chaud extrême en endurant froid dur. La vie est trop molle et trop dure. J'ai grands ennuis entremêlés de joie. Tout à un coup, je ris et je larmoie. Et en plaisir maintes griefs tourments j'endure. Mon bien s'en va, et à jamais il dure. Tout en un coup je sèche, et je verdoie. Ainsi, amour inconstamment me mène. Et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine, et être au haut de mon désir et heure, remet en mon premier malheur. Jamais je n'ai fermé les yeux, malgré les vertiges sucrés des euphories. Même quand mes yeux sont-elles roussis, ou en butte aux rafales montantes des chagrins. Car je trempe jusqu'à la moelle des os, jusqu'aux états d'osmose incandescents, dans la plus noire transparence de nos sommeils. Tapis au fond de moi tel le fin renard, alors je me résorbe en jeu. Je mis mes parades, ma vérité, le mal d'amour et douleur et joie. Et je m'écris sous la loi d'émeute. Je veux saigner sur vous par toute l'affection. J'écris, à faire un fou de moi, à me faire le fou du roi de chacun, volontaire aux enchères de la dérision. Mon rire envolé de grelots par vos têtes, enchaviré de pluie dans vos jambes. Mais je ne peux me déprendre du conglomérat. Je suis le rouge-gorge de la forge, le mégot de survie, l'homme agonique. Un jour de grande détresse à son comble, je franchirai les tonnerres des désespoirs. Je déposerai ma tête exsangue sur un meuble. Ma tête grenade et déflagration. Sans plus de vue, je continuerai, j'irai vers ma mort peuplée de rumeurs et d'éboulis. Je retrouverai ma nue propriété.
l'immense des cintres laissés dans une armoire à la place de la pensée, pour qu'une robe verte en laine soit confondue avec la pensée, avant d'être trouée par les mythes. J'ai besoin parfois d'être une sorte de résolution peinte à l'encre de Chine. Je reviens dans un livre à la page manquante. Je suis ce livre miniaturisé, rendu invisible par un système très en vogue pour faire disparaître les tresses. Des Sunny Girls se retrouvent sur des essuie-glaces en action à parfaire leur façon de vernir leurs ongles. Encore ? Mon moi profond est devenu un métronome que j'écoute en faisant des soustractions. Vous êtes désormais moins vous. Je pense pouvoir faire votre autoportrait. Pourquoi je n'aurais pas le droit de faire partie des humains ? Pourquoi on ne veut pas que je ne fasse pas un bon humain ? Pourquoi je ne serais pas digne d'être quelqu'un après tout ? Pourquoi on me dit qu'après tout tu peux t'en aller ? Tu peux sortir de l'humanité. T'as rien à foutre là. Tu fais pas partie des humains. Pourquoi on veut que je déguerpisse au plus vite ? T'as rien à foutre avec l'espèce humaine. Ta place est ailleurs. Tu dois dégager. Laisser place à l'autre. T'as plus rien à faire ici. Il faut décamper au plus vite. Ne plus laisser de traces. Tu es un obstacle à l'autre. Tu dois t'écraser. Demeurer l'écrasé, faire partie des morts. Et même des morts, tu ne feras pas partie. Tu feras partie de rien. Tu seras plus que dans le rien de toi-même. Le rien du toi qui pousse, se pousse pour dégager la voie. Plus faire barrage au reste, c'est-à-dire à l'espèce.
petit homme qui chantait sans cesse. Le petit homme qui dansait dans ma tête. Le petit homme de la jeunesse a cassé son lacet de soulier. Et toutes les baraques de la fête, tout d'un coup se sont écroulées. Et dans le silence de cette fête, dans le désert de cette fête, j'ai entendu ta voix heureuse, ta voix déchirée et fragile, enfantine et désolée, venant de loin et qui m'appelait. Et j'ai mis ma main sur mon cœur, au remuet, ensanglanté, les 7 éclats de glace de ton rire étoilé.